Azul Bugwara Remḍan, azul n tnaẓurt Massa Bucafa, di lebɣi-nwen. Akka i nella ur nbeddel ara, Massa Mzekka, tarwa n Tmazɣa, i wid yettraǧun ad nbeddel, ur nettbeddilet ara, xas kkset aɣilif, tebbeḥ, tecbeḥ ayen din tezlit-agi n tnaẓurt-nneɣ Massa Bucafa. Si awen-iniɣ tikkelt nniḍen s tezmert iman-nsen kunwi, kunemti i d-irnan ɣer ugraw-nneɣ akka alma d ttnasfa n yiḍ. Mass Karim Ṭabuqan, les femmes d'abord. Massa Bucafa, azul fell-ak. Imensi-nnem, amek telliḍ? Merci. Ça va? Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, azul fell-awen. Akka ma tellam akk dagi, i yigad i ɣ-d-yettwalin si yal tama di ddunit merra, ad s-d-iniɣ azul, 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 azul ihulen. Ihulen. Am akken ad k-d-iniɣ azul i kečč, azul i inebgawen n lḥerma. Inebgawen-agi-inek n lḥerma. Waqila ass-agi ad nexdem kan l'échange, ad d-tɛeddiḍ ar da. Acuɣer? Aql-akem présentation mačči. Ṣaḥit. Aba afus i tikkelt nniḍen i tnaẓurt Massa Bucafa, tanemmirt d tameqqrant. Yiwen wawal ɣef tezlit-agi. Qqareɣ-as akka i nella ur nbeddel ara, d arraw n Tmazɣa ass-a d uzekka. Ça veut, nniɣ-as, yeɛni, ça veut dire, ma yella l'islam yusa-d, l'islam ur d-yusi ara bac s leɛqel, s leɛqel, l'islam aql-aɣ deg waggur n Remḍan, ruḥ. Nniɣ-as l'islam c'est pour toute l'humanité. Xas bɣan ad nbeddel, nekkni ur nettbeddil ara, neṭṭef toujours di tjaddit-nneɣ, neṭṭef toujours di leɛwayed-nneɣ. Xas yusa-d l'islam, ur d-yusi ara i wakken ad ineɣ tutlayin, neɣ i wakken ad ineɣ la culture, idles. L'islam c'est pour tout le monde, d ddin, d ddin n lehna, mačči d ddin n waɛraben kan, neɣ d ddin n tmenɣiwt akked d ccway. Mačči d ddin n Daɛec. Mačči d ccway, d ddin n lehna. Tanemmirt. Akka d awal ibaḥen, d ddin n lehna, d ddin n tjaddit, neɣ wama ayen akk yernan akk sin d tasawent, d ashitref kan i tikkelt nniḍen, nniɣ-d mselxir merra fell-awen. Mačči ala Massa Bucafa ara yeddun yid-neɣ d yinebgawen n lḥerma nniḍen ukud ara nraḍ i wakken ad nesɛeddi taswiɛt-agi d wakud-agi ad aɣ-d-iṣuḥen alma d ttnasfa n yiḍ. Akked temsal akk ar ɣur ad nuɣal ɣef teɣzi n wakud-agi, ma bdiɣ-tt-id si tama-w tayeffust, d Mass Karim Ṭabu, imḍebber ukabar n l'UDS, i mazal ar tura iṭalay-d ur d-ikcem, s tezmert imensi-k, Mass Ṭabu. Tanemmirt. Ɣer tama-s akked yiwen gar diɣen inaẓuren meqqren, awal d aciri. Mačči d asmiri akka i s-yenna Nurdin Ayt Sliman, ilmi tuɣal s d-iḍelli kan tejmilt deg uxxam umezgun Kateb Yasin, bedma i wass aɣelnaw n wass unaẓur Nurdin Ayt Sliman, d amedyaz, d axeddam diɣen di rradyu, beɛda di rradyu n Tizi Uzzu, d netta yettaru diɣen ticeqqufin umezgun, diɣen c'est un comédien, Mass Ayt Sliman, anṣuf yes-k. Tanemmirt beɛda i d-rran ɣef tinubga d leɛraḍa n tesgit n Tizi n wass-a. Ar tama n Mass Ayt Sliman, i ɣ-d-yusan si Tizi Uzzu, udem nniḍen, netta yusa-d si Ṭelyan, yesɛa zzher si Montréal, yerwa ttḥwas ussan-agi. Netta i d-iṣuḥ warraz n Ostana di wid akk iqeddcen ɣef tutlayin tiyemmatin, neɣ les langues maternelles di tmurt n Ṭelyan. Wagi, Samir Ayt Belqasem, anṣuf yes-k. D aṭas yid-wen i tessnem, beɛda s le doublage, leqdic ibaḥen din i ixeddem deg uḥric-agi n le doublage, Pucci, les Mucucu, akk la suite lkulli. La akk ttnaẓur diɣen, Massa Bucafa, s i d-nebda awal, uqbel ad d-uɣaleɣ ɣer ccna, la akk d yidles, a Mass Ṭabu, ma tebɣiḍ ad nawi ciṭ n wawal ɣef tsertit, xas ulamma Izzayriyen ur ḥemmlen ara aṭas tasertit deg waggur-agi n Remḍan. Acu kan, ad neɛreḍ i wakken ad d-nuɣal ɣef temsal akk i d-yufraren, ama beɛda ṛṛay-nwen kunwi ɣef ubeddel n lḥukuma i d d-illan, ur ẓriɣ ara acu d tamuɣli neɣ d taɣuri i s-tefkiḍ ubeddel n lḥukuma i d-illan taggara-agi di tmurt-nneɣ. Tanemmirt fell-awen, tasertit, yeɛni, d asirem. Ayen i d-tecna Massa Bucafa, d tasertit, d amennuɣ, d aqelleb ɣef laṣel, d aqelleb ɣef tidet. Di tmurt-nneɣ, aql-aɣ d lesnin ayagi, ahat si 62, mais ma nesqerreb-d aḥric ar 91 ar ass-agi, nettwali, akken d-qqaren s teqbaylit n tmurt, ḥanun zanun, dewwiren kan ɣef lkanun, dinna kan, d nitni kan, d ayagi i yeǧǧan alammi ahat tasertit tenqes-as, yenqes-as leqder. Ma nruḥ ar tsertit ad nessefhem, yeɛni, tamuɣli-nneɣ deg ubeddel le gouvernement, d agejdur. D agejdur axaṭer llant tlata temsalin ilaq ad t-id-fehmen wid ad d-isellen. Tamezwarut, di tmura deg wayeg tella tugdut, deg waydeg agdud d netta i yettextirin leḥkam-ines, yal tikkelt yettḥasab win ara iwekkel s l'umur n lɛamma, c'est-à-dire c'est les affaires publiques, u mi ara d-awḍent les élections, d ttawil swayes yal yiwen ad iwzen ayen i yexdem, ayen i d-yenna, ayen yessaweḍ d wayen ur yessaweḍ ara, u leḥkem, u ccɛeb ad yili d aɣerbal ara yefken tagnit i win ara yalin neɣ i win ara yadren. Di tmurt-nneɣ, am akken tettwalam, nekkni nenna-t-id qbel les élections, nekkini d yiwen seg wigad ur nettekka ara di les élections, am akken tɛelmem, u ruḥeɣ ffɣeɣ deg unnar, nniɣ-d belli les élections-agi ur ttawint kra, axaṭer d ayen yellan iḍelli ara d-yeqqimen i wass-agi, u la preuve, yezmer ad d-nini nuɣal cwiya ar deffir. Imi, yeɛni tettwaliḍ abeddel i d-illan, imi abeddel i d-illan, ulac lḥaǧa i yezmer ad t-id-yessefhem bnadem ass-agi, belli abeddel i d-yusan yesɛa lmeɛna n tsertit. Tazwara, teẓram belli la nouvelle constitution n tmurt n Lezzayer tenna-d belli ṛṛa'is lǧumhuriya, ad t-id-iniɣ kan di yiwet lmadda di ddustur, yenna-yak bi isticarat l'aɣlabiya lbarlamaniya, c'est-à-dire aqerru n tmurt ad icawer la majorité parlementaire i wakken ad d-issufeɣ un gouvernement. Am akken teẓram irkelli, nwala Ɛebdelmalek Sellal, d netta i icawren ikabaren, yuɣal azekka-nni ula d netta ziɣ mala yewwi-t uḥemmal. Safi, mačči d lḥaǧa i yessefraḥen di tmura yesɛan lsas n tsertit, ur iḍerru ara lamer i yecban wagi. Ṛṛay wis sin, am akken teẓram, d'ailleurs même après, netta yenna-yak j'ai démissionné, yeffeɣ-d lbayan si rr'ast lǧumhuriya belli yettwakkes, annect-agi yettbeggin-d belli tamurt n Lezzayer ur tleḥḥu ara s kra n ttawilat, yeɛni s lmizan n tmura iṣeḥḥan. Tis tlata, am akken teẓram, d tamezwarut di ddunit, un ministre, il a été désigné, 3 ayyam yettwakkes. Lukan di ddawla lmu'assasat, anda llant les institutions, ṛṛay akk ad yaweḍ ar bab-is, u mi ara yexdem uqerray n tmurt, ad isbedd un gouvernement, ulac win ara yilin taneggarut, yeɛni d aɛeddi kan d aḥawec. Ma nettwali ass-agi, nettmuqul timura i yetteddun ɣer zdat, nettwali il y a un souffle nouveau, il y a une fraîcheur mentale, il y a une fraîcheur politique, nettwali d ilmeẓyen, mi ara twaliḍ iḍelli, di la Hollande, yettwasers le premier ministre, yesɛa 38 sna leɛmer-is. Fransa tesbedd-d aqerruy n tmurt, yesɛa 39 sna leɛmer-is. Ad truḥem ar Trudeau, tusiḍ-d si Canada, le premier ministre d'une grande puissance au niveau de l'Amérique du Nord, yesɛa 41 sna leɛmer-is. Nekkni mazal, ad tjemɛeḍ akk uqerray n tmurt, ad d-tafeḍ sebɛa leqrun neɣ tmenya leqrun. D ayagi kan i yeǧǧan alammi ass-agi, yeɛni asirem d ameqqran, imi ilmeẓyen ass-agi beggnen-d iman-nsen belli llan, u azekka, ncallah, ad d-tefrari tafat. Bud asirem ad yili Mass Karim Ṭabu. Ad nɛeddi Mass Bucafa ad d-yuɣalen s uḍebsi amaynut yeǧǧa-yi. Akka. Yeǧǧa-yi. Anda i kem-yeǧǧa Dda Mḥend, ata dagi deg ṣṣbeḥ? Ay, aɣennay, acennay, mačči d ayen nettɛici kan i yettɣenni. Yettɣenni timsal n medden, akk iḥuzan medden i meṛṛa, mačči d ayen yellan fell-, f yiman-iw i ttɣenniɣ nekkini. Ar tama yeǧǧa-yi, llant diɣen 10 neɣ tesɛa tezlatin nniḍen. Acu akk ara naf deg-s, Massa Bucafa? Tagi d-iɛeddan akka, akka i nella. Il y a l'hommage à la maman, il y a des chansons d'amour, il y a des chansons de fête, il y a de tout. Yeshel kemmini aseggas-a ad teskelseḍ aḍebsi? Yuɛer bac ad teskelseḍ aḍebsi tura. Surtout la musique tura ur tettnuzu ara, mačči d am zik. Ad teskelseḍ, ad tṣerfeḍ fell-as, awi-d d'abord, ilaq ad d-tawiḍ tuɣac, ilaq ad d-tawiḍ les musiques, ilaq ad d-tawiḍ les paroles, ilaq ad d-tawiḍ ajdid, mačči d ayen d-tewwiḍ ma ad d-tɛiwdeḍ. Ilaq ccɛeb ma tessufɣeḍ-asen-d ad afen iman-nsen, slin Massa Bucafa txeddem d ajdid. U diɣ ma tɛeddiḍ ɣer studio, diɣ ma txedmeḍ, c'est un travail acoustique, il faut payer le studio, il faut payer les musiciens. Dagi txedmeḍ neɣ di tmurt n Fransa, Massa Bucafa? Dagi txedmeḍ neɣ di Fransa? Dagi xedmeɣ, dagi xedmeɣ. Parce qu'on a tout tura dagi di Lezzayer. Il y a des musiciens, il y a du studio, il y a tout ce qu'il faut. Umbeɛd ma d-yaweḍ ad yekcem ar ssuq, ad tafeḍ téléchargé, l'internet, ad tafeḍ ur yettnuz ara, nessufeɣ-d kan bac ad ẓer agad ɣ-iḥemmlen, aql-aɣ nxeddem d ajdid, hada ma kan. Exactement, ajdid si d-tuɣal, ma ahat teqqarem-d aql-aɣ nella i wigad d tid iḥemmlen, lameɛna kemm ahat taggara-agi ma akken tjebdeḍ aḍar ciṭuḥ, ulac-ikem aṭas, xas ulamma kra akken tallit. Ur ɣabeɣ ara, parce que ttɛiceɣ di lɣerba. Xeddmeɣ-d mkul 3 snin, 4 snin, xeddmeɣ-d aḍebsi. La scène artistique ur yi-d-ssawayen ara. Exactement. Swaɛen i yi-d-ssawayen, swaɛen ur yi-d-ssawayen ara. Mačči ur ẓriɣ ara, parce que lliɣ di Fransa, ttɛiceɣ di Fransa, donc dinna nxeddem, nxeddem di Fransa. C'est pas un problème. I dagi, ayen ur nettwali ara Massa Bucafa, ama di Tizi Uzzu, ama di Bgayet, ama di... Bac ad truḥeḍ weḥd-i ad txeddmeḍ la navette, nekk d tameṭṭut ixeddmen axxam, ixeddmen, ur yessuf ulamek. Sɛiɣ arraw-iw, xeddmeɣ ɣef arraw-iw, ur zemreɣ ad ǧǧeɣ arraw-iw di tmurt n lɣerba, ad ttaseɣ ad truḥeḍ ad txeddmeḍ la navette. Iḍra les institutions i d-yettukelfen s temsal-agi, ssawalen-am-id neɣ ala, wala xas tameɣrast d iḍelli dagi di Lezzayer tamaneɣt, iḍra. Ssawalen-d, mais ciṭuḥ kan, mačči aṭas. Voilà. Uqbel tecniḍ-aɣ-d yiwet n tezlit, akka i nella, ur ḥṣiɣ ara tura akkagi, da, s yiri. Ad necnu yiwet, qqareɣ hommage à la maman. Ruḥ kan. Tajmilt i tyemmat. Qqareɣ-as. Nerra akk tajmilt i tyemmatin i ɣ-d-ittwalin lawan-a. Ncallah tid yeddren, ad iseɣzif leɛmer-nsent, tid yemmuten ad tent-yerḥem Rebbi. Qqareɣ-as: Yemma, yemma, taḥnint-iw yemma. Yemma, yemma, taḥnint-iw yemma. Tewwi-kem lmut, ur kem-ṛwiɣ ara. Tewwi-kem lmut, ur bniɣ ara. Tensa tafat-iw mi teffeɣ di lḥara. Ddunit gar wallen-iw berriket merra. Tensa tafat-iw mi teffeɣ di lḥara. Ddunit gar wallen-iw berriket merra. Taḍsa deg wudem-iw tɣab i lebda. Taḍsa deg wudem-iw tɣab i lebda. Yemma, yemma, taḥnint-iw yemma. Yemma, yemma, taḥnint-iw yemma. Tewwi-kem lmut, ur kem-ṛwiɣ ara. Tewwi-kem lmut, ur bniɣ ara. Tajmilt, ayyuz, s teɣzi n leɛmer-im, Massa Bucafa, s teɣzi n leɛmer i tyemmatin i ɣ-d-yettwalin akk lawan-agi, tid yewwḍen ɣef Rebbi. Yiwen couplet kan xedmeɣ, ttedduɣ ad d-rnuɣ. Nwala lazat teɛya, tanemmirt d tameqqrant a Massa Bucafa, mazal tasgilt n Tizi n wass-a i deg ttkemmilen deg wakud-agi d aɣ-d-iqqimen, nessaram aṭas yid-wen, mazal-iken teṭṭafarem-d ahil-nneɣ, ad d-uɣaleɣ. Kan a Mass Ṭabu, akud iruḥ qrib yeǧǧa-yi di sin tlata wawalen, bla ccek ur ilaq ara ad tɛeddi tesgilt ur d-nehder ara ɣef wayen yettsiren akk d waytmaten-nneɣ imaziɣen di tmurt neɣ di tama n Rrif, di tmurt n Lmerruk. Ẓriɣ acu d taɣuri i s-tefkiḍ i unḥarak-agi akk i d-yettilin di tama-agi n Rrif, Lḥusayma, beɛda. Di tmurt n Rrif, xas ulamma llan Imaziɣen wiyaḍ i yettnaɣen ɣef tmuzɣa, i yettnaɣen ɣef tugdut, ɣef izerfan, di Libya ur d-banen ara, imi ṭṭrad yessuli aɣebbar almi ur d-iban kra. Di tmurt n Lmerruk, ass-agi, Imaziɣen neɣ les citoyens kkren-d ṭṭalaben tilelliwin-nsen. Sliɣ-as i Zedek Mulud, ad s-ssiwḍeɣ sslam d ameqqran, axaṭer ḥemmleɣ-t aṭas. Ad iruḥ ar Rrif, ad iɣenni di Rrif. Mi ara twaliḍ gar Rrif akked Tizi Uzzu, ulac tilisa, ulac les frontières. Lukan d-tewwi ddunit d ddunit, asmi kkren yergazen i s-igan azal i umennuɣ contre Arumi, d Lɛerbi Ben Mhadi, d Ɛebban Remḍan, d wigad akk i d-yekkren, nnan, ttṣewwiren, ttwalin belli tamnaḍt-agi, le Maghreb, le Nord africain, ad yili ulac tilisa deg-s. Xaṭer tamurt-agi, Imaziɣen akken ma tella, seg usammer ar s asammer, d Imaziɣen irkelli, Imaziɣen sɛan ttiɛad, isem-nsen d awal n tlelli, d tudert n tlelli. Iwi-d Rebbi ass-agi amennuɣ, ilaq ad nerfed taɛellamt n yiseɣ, taɛellamt izerfan, anda ma nella, di Rrif neɣ anda nniḍen, i wakken ad rẓent tlisa, i wakken ad rẓen leqyud. Tanemmirt, tanemmirt d tameqqrant a Mass Karim Ṭabun, ad d-imḍebber ukabar la DS, mazal ar tura ur s-d-ttunefken ara lekwaɣeḍ s ara iqedcec, akud qrib iruḥ yeǧǧa-yaɣ. Mass Samir Ayt Belqasem, bla ccek ahat arraz n Usṭana d ayen ara k-yeǧǧen, i k-d-irnun afud ad tkemmleḍ ar zdat. Ayɣer llan kra ahat isenfaren neɣ des projets mi tegreḍ i Rebbi, beɛda d asaru neẓra d kečč ali iqedcen deg-s i wakken ad t-id-terriḍ ɣer tutlayt n teqbaylit, L'opium et le bâton n Mulud At Mɛemmer. Akken d-tenniḍ, ulac iseɣ i yugaren asaru-agi n Mulud Mɛemmri, i d-yessufeɣ winna isem-is Mass Ḥmed Racdi. Aql-aɣ la nxeddem deg-s, aql-aɣ la nessewjad deg-s, akken qqaren s tallalt n le Haut Commissariat à l'Amaziɣité, f uqerru-nsen Mass Ɛeṣṣad, ad ttsellimeɣ fell-as aṭas. Donc aql-aɣ nessewjad deg-s, neḍmeɛ di Rebbi ad yili yewjed ass amenzu novembre i d-iteddun, ncallah. Ncallah, ar tama n wayagi, bla ccek aṭas i yettraǧun ad walin les dessins animés, acḥal aya? Ncallah, gar kra ujdid, yella, akken qqaren, ipuspusen, neɣ d imučuču, ala, llan ad ilin imučuču, mais aussi daɣen ad ilin iferfucen, 2. Ah ben, rajut kunwi iḥemmlen leqdic n Samir Ayt Belqasem, Iferfucen 2. Mass Nurdin Ayt Sliman, ur kent-ttserriḥ ara, xaṭer aṭas, bla ccek ara yi-lummen, ma ur d-neḍfir ara akka xerṣum izrigen akkagi n wayen yenna Muḥya, neẓra ahat, Muḥya d aman. Din i d-tagmeḍ aṭas, Muḥya d aman, di lkas n waman zdat-i, yenna-yak, à l'occasion de la journée de l'artiste, yenna-yas, bon, kečč aqerru-k d ilem, mais ili-k am aman. Aman n wedrar, aman igenni, tislit n wenẓar, muqel s igenni, mačči ad fuḥen. Ad k-id-yerr kra, kra ur k-id-yettarra. Amek ttezrurugen, amek ttazzalen, win akkin, qabel, wabel, ulac abrid ɣezzifen, ulac lebḥer ibeɛden. Ad d-isuḍ waḍu, ha ad tagadeḍ, i sin ad tɣenniḍ, i laẓ d usemmiḍ, anda tɛegguḍ. Ini-d tennesreḍ, mi teɣliḍ kker, qleɛ, demmer, nṭew, feggeḍ, ad truḥeḍ, ad d-tuɣaleḍ din. Ur ttili d amessas. Atay, d abrid kan akka deg usefru n Muḥya. Tanemmirt, tajmilt i keččini, tajmilt diɣen unaẓur ameqqran Muḥend Uyeḥya. A Massa Bucafa, mbeɛd Lezzayer, tazeqqa n Lmuggar, Iɛeẓẓugen, yeḍra la ttiɛadat nniḍen ad tefkeḍ i wid d tid iḥemmlen tanaẓurt, Massa Bucafa? Ad nettraǧu, ad ɣ-d-siwlen. Ad nerr tura les deux rendez-vous, Les deux rendez-vous, il y a trois. Ils sont confirmés, c'est tout. Anda, melmi? Di Lmuggar, di Iɛeẓẓugen. Iɛeẓẓugen, Lmuggar dayen, txedmeḍ-tt? Eh, tɛedda. Tɛedda. Iɛeẓẓugen, yakk d lxayma de Sidi Ferruǧ. Bgayet ulac, Bwira ulac, Tizi Uzzu. Ulac. Ṭaɛ Rebbi. Ad d-nini, ur ḥṣiɣ ara, Massa Bucafa, uqbel ad d-neḍfer tizit taneggarut, si ara nsali ahil n tesgit n Tizi n wass-a, ur ḥṣiɣ d acu i d awal n taggara tiniḍ abeɛda i wid d tid iḥemmlen tanaẓurt n Massa Bucafa, aṭas yid-sen deg wacḥal ay d-qqaren awi-aɣ-d Massa Bucafa, aṭas ay d-kem-ṭṭafaren. Ẓriɣ belli llan agad i yettraǧun, ẓriɣ agad yettraǧun tizlatin-inu, aṭas i yettraǧun, bɣan ad iwayen ɣef la scène. Nekk, tant que llan widak, mazal-iyi ad iliɣ, mazal ad xedmeɣ toujours ar zdat. Xas ur yi-programmin ara, xas ur yi-d-rrin ddehn-nsen ɣer, xas ur yi-rrin ara la diva, xas ur yi-xdimen ara je ne sais pas quoi, mais ça toujours tteddu ar zdat. Ayen bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ayen d-iniɣ uqerru, ayen bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ad t-id-iniɣ toujours. Taẓi leɛmer. Ḥaca ma mmuteɣ, akken sin ad tarǧaw. Tara Samira Ayt Belqasem, awal n taggara. Iqqar-as Meɛtub fell-as yeɛfu Rebbi, ini-as, abrid ireglen ad s-nerẓ asalu. Akken i daɣen nekkni, ncallah, ad nili seg wid yettruẓun asalu. Tanemmirt, ncallah ad nili seg wid yettruẓun asalu, Mass Ayt Sliman Nurdin, ula kečč ay d-yan tanemmirt tameqqrant i d-yerran ɣef tinubga seg Tizi n wass-a. Bɣiɣ ad sekfuɣ s wawal n Ccix Muḥend Ulḥusin, nebda deg-s, tilaq ad nekfu yes-s, yenna-ak, llan wid yesɣaren, llan wid yeqqaren, llan wid yekkaten abeḥri s tiqqar. Ad aɣ-ig Rebbi deg wid mu nella ara d wid yesɣaren, meqqar d wid yeqqaren. Ɣef usafawal-agi baḥan, ayen din, Mass Karim Ṭabula, kečč ay d-iniɣ tanemmirt tameqqrant, Remḍan-ik d aseɛdi, d amerbuḥ. Enfin, puisque wagi yuder-d awal n Lwennas, wagi sagi, aql-aɣ gar inaẓuren, neḥṣel acu. Rǧaɛet ur teǧǧim ara ad tkemmil. Ban kemmel-it-id. Ad d-iniɣ ad mmteɣ. Ma tenniḍ-d ad temmteḍ, ma ur d-tenniḍ ara ad temmteḍ, ini-d temmteḍ. Ba. Ad tenfak akk sagi s inaẓuren. Sagi ur sɛiɣ ara waqil les maillons faibles nekk akked Karim. Aql-aɣ gar inaẓuren. Non, c'est très intéressant. Et sniɣ kan, yeɛni, i umeddakel-nneɣ iqeddcen ɣef Mulud Mɛemmri. Il y a une célèbre citation, yeǧǧa-tt-id Dda Lmulud, ilaq ad tt-neḍfer, axaṭer mačči kan ad neqqar imeslayen, ilaq ad nefhem lmeɛna-nsen, u ad ten-nesseqdec. Yenna-tt-id, ad d-iniɣ s trumit, yenna-yak: vos peurs et vos appétits vous asservissent mieux que le fouet le plus cinglant de vos impériaux, de vos maîtres. C'est-à-dire, tigdiwin-nwen akked ccahawat-nwen ara ken-yeǧǧen ad yuɣal d aɛekkaz swayes ara yerẓ usirem-nwen. D ayagi i ɣ-yeǧǧan alammi yal yiwen deg-neɣ ilaq ad yefk afud i umennuɣ, ad iẓer belli tugdi d ccahawat d aɛdaw n linsan, d aɛdaw umennuɣ. D ayagi i yellan alammi ifennanen aql-aɣ nger tamawt gar win umi d-fkan ad yessusem akked win yegguma ad yessusem, axaṭer yeẓra belli tugdut, tilelli, amezruy, d amennuɣ, mačči d kra ara yettunefken s afus. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant, aḥuddu ḥunnu fell-ak a Mass Karim Ṭabu. Ad uɣaleɣ ara nefk awal n taggara s wass-a, nasali tasgilt a Massa Bucafa. Atan wawal ar ɣur-m, s wacu ad tt-nfak? J'espère ccɛeb n Lezzayer ad uɣalen ad afen iman-nsen. J'espère l'Algérie ad tṣeggem. Nḥemmel-itt aṭas, aṭas. D ayen i ɣ-d-yettarran toujours, xas ad nruḥ ad d-nuɣal alamma d da. D tamurt-nneɣ, mazal ad neddu fell-as, mazal ad nehḍer. Ayen d-yenna uqerruy-iw ad t-id-iniɣ. Ayen walaɣ, ayen remarquiɣ di la société-nneɣ ad t-id-iniɣ. Ama ɛinani, ama s tezlatin-inu, et vive l'Algérie. Iba, tanemmirt aḥuddu aḥunnu fell-am, tanemmirt a tameqqrant Massa Bucafa, inebgawen n lḥerma i d-iddan yid-i si tazwara n tesgilt armi d tura, aḥuddu aḥunnu fell-awen, public iḥeḍren diɣen, zendina tanemmirt tameqqrant.